Nah, ini sih ditanra. Jadi makanya sebenarnya itu orani makkunrai, apalagi di masjid itu, Bapak sekalian. Marummo itu kokko bolata massempajang to sita-sitangang. Marummo ki sita-sitangang ko bola jolo matu pi de tupa. Bolata tu. Yang kedua, kokko bolae, marummo ki mabbala. Seddi to gamita ki. Sala cedde ko liga ya pala pate mani bawa yang ba torroko nah, seddi to gamita ki. Gitu kalau di rumah. Okko bolata degaga tapagau sempajang tahiyatul masjid. Degaga yaseng sempajang pappakaraja bola, degaga. Pappakaraja masjid masih banyak. Nah, jadi terserah kita mau kewe. Yang selanjutnya magi berarti sare alewe, termasuk tollo massapari pada-pada isare aleta tu, yaitu passapari pa tau nasare alena. Magai dene yulle makkamala eko degaga paddissengeng. Ada itu ilmu tanpa iman lumpu garo buta ga. Nah, ataukah iman tanpa ilmu buta. Bettuanna namo matanre teppe'na tauwe, ko degaga paddissengenna aga mena pagau. Ko degaga paddissengeng, iyana tujuanna tollo maringkalinga. Iya tosi ko engka paddissengeng na degaga teppe, de toga isseng pagau, pa mage de nulle makkasiwiangnge tauwe pagau i parentana Puang iya ko de namateppe ri Puang Allah Ta'ala. Mope ko tanrena paddissengenna, meki mite buttinna, mega tau jago mabbicara sempajang, de nassempajang. Itu purani ya uruntu, Pak. Jago mabbicara sempajang, nasa de misseng isi sempajangnge pajaiwi, de to napodakki. Aku pabbunu sellengi. Itu. Iya ko nacarita sempajangnge, bettuanna tettongnge, bettuanna roko'e, bettuanna suju'e. Woi, nacerita. Tapi satu disayangkan, de nassempajang, magai, iyanaro yaseng matanre paddissengenna na degaga teppe'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbi'ki engki hadere, pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manni mokki sipada nawareang umuru malampe, makkutoro pemeng tubu majjappa, wettu, lebbi-lebbipa teppe, sehingga topada engka sibaliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Ta'ala nawalai sempajang berjamaatta nasibawai appalang malliccung-liccung, saba'ni nato salama lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, napanonno'i pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi'ki engke hadere, insyaallah, iyo purennu upalettukekki ri lalenna wenniwe. Makkedae talai sara aleta, tala toi sara tomateta, nasaba Puang Allah Ta'ala de'to napaja nasaraiki. Pekkogi batena Puang Allah Ta'ala masarai atanna, degaga atanna Puang Allah Ta'ala neloreng macilaka. Puang Allah Ta'ala neloreng maneng ero atanna salama. Buttinna Puang Allah Ta'ala nasaraiki, napanonnorekki kitta. Yaseng Al-Qur'an. Na iyaro Korangnge, Puang Allah Ta'ala panonno'i, alena to jamingngi kemurnianna. Tidak ada satupun makhluk Allah yang bisa mengganti dan mengubah. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kami turunkan Al-Quran, naseng Puang Allah Ta'ala, kami pula yang menjaga kemurniannya. Magi pale na, Ustaz, maderring kayengkalinga makkeda yaseng Al-Quran palsu. Ya. Ada tulisannya palsu. Justru iyanaro engkana yaseng mubba kata-kata palsu, berarti engka atanna Puang Allah Ta'ala napitang. Sehingga selalu muncul kemurniannya Al-Quran. Iya nengka berubah ise'na Quran itu pasti napperuntukeng Puang Allah Ta'ala kekuatanna. Nasaba alena jagaiwi kemurnianna. Makanya itu Qurangnge adalah petunjuk yang luar biasa dan jangan ki ragu, la raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya. Niga melo salama katani massake ise'na Qurangnge, fa insyaallah. Sumber hukum Islam itu ada empat. Yang pertama Al-Quran. Kalau tidak ada pada Quran, carilah pada sunnah, hadisnya Rasulullah. Iyasengnge Quran, ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, ada-adanna Puang Allah Ta'ala, iya napanonno lokko malaikat Jibril, napanonno lokko atanna melalui perantaraan malaikat Jibril. Iro ada-adanna Puang Allah Ta'ala ro. Iya tosi ko makkeda haddese, sininna werekkadanna Nabitta sibawa pangkaukenna, maka itulah hadis. Iya. Iyatu haddese e tellu. Engka riaseng hadis qauliyah. Sininna iyaro napuadae ro Nabitta. Sininna ero capanna ro. Engka to riaseng hadis fi'liyah. Sininna yang berkaitan sibawa pangkaukenna Nabitta. Carana manre dengan tangan kanan. Tabe di, kita itu diajarkan oleh Nabi makan dengan memakai tangan. Kalau ada yang pakai sendok, itu bukan ajarannya Nabi. Ya. Makkeda Nabitta, "Sammillah, kul biyaminika." Bismillah ko anre ko nasaba lima ataummu. Iya, makanja ko tu pake tangan. Carana Nabitta matinro, carana Nabitta jokka, itu semua hadis fi'liyah yang berkaitan dengan sininna pangkaukenna Nabitta. Kedo-kedona. Hadis yang ketiga, engka to riaseng hadis taqririyah. Persetujuan Nabi, walaupun Nabi tidak pernah melakukan dan tidak pernah memerintahkan. Jadi, ko engka tau makkeda sini, de nengka napagau Nabi, tadi dipagau. Wah, mega tu pelanggaratta. Termasuk as-salatu khairum minan naum. Ko bassubi tauwe. As-salatu khairum minan naum. Naiye sempajangnge malebbi naiye matinroe. Engka to gilingi lebbi matinroe naiye massempajangnge. Iya, iyaro de nengka naparentangi Nabitta. De nengka nacontohkangi Nabitta. Siapa yang melakukan? Bilal, pabbanna. Iyaro Bilal nitaitai sempajang supa bere jamae makura-kura tau. Jaji natambaiwi, "As-salatu khairum minan naum." Wettuero Nabitta nengkalingai banna Bilal. Nengkalingai ba Bilal. Ih, sampai Nabi tersenyum mendengarkan azannya Bilal. Ada sahabat yang menyaksikan. Naitai Nabitta mecawa-cawa. Maka Imam Tasyafi'i menerjemahkan itu bahwa senyumnya Nabi, bahwa itu boleh dilakukan. Iyaro yaseng hadis takririyah. De nengka naparentangi Nabitta, de to nengka napagau Nabitta, nengka gau'na sahabae, nasetuju mai Nabitta, maka itu namanya hadis takririyah. Iya. Engka to riaseng ijma. Ya, termasuk sumber hukum Islam itu selain Quran, sunnah, ada yang namanya ijma. Yasengnge ijma, aga pura nassamaturusi panritae. Apa de tu na iya manenna persoalannya, apalagi sekarang perkembangan kita ini, ya, selalu ada perkembangan baru. Contohna nawarekki, degaga HP wettunna Nabitta. Degami. Pekkoni kommoni HP we to mattengngang massempajang. Iya ko meki sappa haddese'na iya lettu kama lino, de taruntu'i. Apa degaga HP wettunna Nabitta. Aga naseng maturusi panritae. Sekarang ini masanya ulama. Maka mestinya bertanya pada ulama. Kalau ada yang bilang harus kembali Quran dan Sunnah, Anda mestinya hidup di masanya Rasulullah. Na de'na to sita Nabitta, mateni. Dappina Nabitta, yaseng sahabat, yasengnge sahabat, nita Nabitta, naccindolai Nabitta. Dappina sahabat, yaseng tabi'in. Dappina tabi'in, yaseng tabi'in tabi'in. Baru ulama sekarang kita ini. Jadi kongka masalahta ko ki panritae. Kede pekkuni ko massempajang nemmoni HP-ku. Apakah harus saya biarkan? Naganggu tau, apalagi ko makkelong Indiai. Pakkato HP bae liccu paje na nangkalinga mana tesi di masigi. Pernah kejadian safari di Sidrap, massafari tauwe. Engka HP muni. Dessa kada muni oddo, muni cuppa gejero HP na, muni tokke gi. Macawa tauwe sempajang. Kalau itu dibiarkan, tambah ketawa orang. Aga pale naseng panritae, de gurutta, makkeda ko muni HP we, yalai nappa ipeddai, nappa iparikantoni pemeng. Iya ko engka tau hubungiki, aja talai nappa makkedaki, "Halo, massempajangki sappo." Aja. Yagi pale'na, tetap di on. Di on, nappa diberikan to pemeng supaya nengkalinga koro makkeda, "Oh, massempajangi," pajani tu. Iya tosi ko ipeddaiwi, i-off-i, nappa iparikanto nasai, majaja ringangi, mabbelsi tu, mattangangi roko, mabbelsi. Sama ketika saya ceramah. Ya ko macceramah ka, nangka to mabbel, lo tarimai. Nengkalinga na, "Oh, semappidato ustaz e, napeddai." Engka toro, de napeddai, nasadi, tu mengkalinga ceramah. Nah, gitu. Itu. Banyak persoalan Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman lebih kengki hadir. Iya. Nah, sekarang hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toli supemeng. Makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala batena masaraiki luar biasa. Narengngi petunjuk Al-Quran, engka nabi napanonno sebagai utusanna Puang Allah Ta'ala, terangkangngi. Onro maladdetta nanennengi napodakki makkeda, iyako kana mola, salamakki, iyako kiri, manrasako. Idi mani. Batena Puang Allah Ta'ala masaraiki. Iya makkukkewe, purani nasarai Puang Allah Ta'ala. Sarai sialeta. Pekko sarai alewe, tabbuluta magala, laoki ji mabbere jama. Termasuk isarai ale itu ketolong mabbere jama. Appalanna luar biasa. Makkunrai burane, loki mabbere jama. Saya selalu serukan ini di mana-mana. Kenapa saya selalu sampaikan ini persoalan berjamaah, terutama ibu-ibu? Nasaba engka pemahaman makkukkewe, naccabbe nena lo masigi mabbere jama. Padahal makkedami Nabitta, malebbi makkunraie yakko ko bolae nokko masigie. Tapi itu pun dulu. Iya wettuero masa perkembangan, awal mula perkembangan Madinah, turi isappa makkunrai sellengnge ko kapere'e, de na ama kampongnge. Makkeda Nabitta, idi makkunraie, malebbi ko ko bolata, aja mulo masigi jolo. Sekalinna amani kampongnge, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Makkeda Nabitta, aja maccengngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Makanja tu ko tollo mabbere jama, Bapak Ibu. Lebbirengngi lao masigi mabbere jama, naiya lo bottingnge. Naiya lo pasae, naiya lo mall e. Nengka wita makkukkewe, nalebbirengngi naccangngi benena lao masigie, tapi de naccangngi lo mall e sibawa pasae sibawa bottingnge. Ini kan ganjil. Ya. Makkukkewe amani kampotta, buttinna okko Madinah. Dena yaccia jamaah umrah, jamaah haji ke Masjid Nabawi di Madinah. Kenapa? Amang kampongnge justru disuruh, "Hei, loko abbere jama." Pahalanya di Masjid Nabawi di Madinah, sekali salat itu 10.000 perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Okko Masjidil Haram di Mekah, dena yaccia makkunraie. Kenapa? Amang kampongnge, itu intinya. Namoko kampottae, engka to wettu wedding yaccia makkunraie sibawa oranewe. Jangankan makkunraie, oranewe. Hei, aja gaga jolo masigi ya, makanya ko bolata, kan mage sessawe sujangengnge. Aja gallo. Nalai matu uleng kan informasi, laoni masigi, mage nasai, mateni asujangengnge. Makkuniro, jadi pura naccia Nabitta nasaba dena amang, dena metta amang di kampongnge, la tamna'u nisa'akumul masajid. Aja mocceng makkunrai. Itu. Ya. Sampai-sampai engka nengka wettu Nabitta nasappa, engka jamaah nasappa. Natanaiwi ero jamaah, "Kegero makkunrai nasab bolong-polongnge koe?" Makkedai sahabat, "Magi tasappa ero ya Rasulullah?" Dega missengngi makkeda ero makkunrai, ero tu riserringi naseng masigi. Berarti ini satu riwayat menandakan bahwa ada perempuan di masjid pada masanya Rasulullah. Makkedai jamaah, "Mate iyatu ya Rasulullah." Kui, antaraka naseng. Antaraka lo ko kiburu. Nah, ini sih ditanra. Jadi makanya sebenarnya itu orane makkunrai, apalagi di masjid itu, Bapak sekalian. Marummo itu kokko bolata massempajang to sita-sitangang. Marummo ki sita-sitangang ko bola jolo matu pi de tupa. Bolata tu. Yang kedua kokko bolae, marummo ki mabbala. Seddi to gammitaki. Sala cedde ko dega yapala Fatihah mani bawa yamba torroko nah, seddi to gammitaki. Gitu kalau di rumah. Okko bolata degaga tapagau sempajang tahiyatul masjid. Degaga yaseng sempajang pappakaraja bola, degaga. Pappakaraja masjid masih banyak. Nah, jadi terserah kita mau kewe. Yang selanjutnya magi bate sare alewe, termasuk to lo massapari pada-pada isare aleta tu. Yaitu passapari pa tau nasare alena. Magai dena yulle makkamala e ko degaga paddissengeng. Ada itu ilmu tanpa iman lumpu garo buta ga. Nah, ataukah iman tanpa ilmu buta. Bettuanna namo matanre teppe'na tauwe, ko degaga paddissengenna aga mena pagau. Ko degaga paddissengeng, iyana tujuanna tolo maringkalinga. Iya tosi ko engka paddissengeng na degaga teppe, de toga isseng pagau, pa mage de nulle makkasiwiangnge tauwe pagau'i parentana Puang iya ko de namateppe ri Puang Allah Ta'ala. Mope ko tanrena paddissengenna, meki mite buttinna, mega tau jago mabbicara sempajang, de nassempajang. Itu purani ya uruntu, Pak. Jago mabbicara sempajang, nasa de misseng isi sempajangnge pajaiwi, de to napodakki. Aku pabbunu sellengngi. Itu. Iya ko nacarita sempajangnge, bettuanna tettongnge, bettuanna roko'e, bettuanna suju'e. Woi, nacerita. Tapi satu disayangkan, de nassempajang, magai, iyanaro riaseng matanre paddissengenna na degae teppe'e, marejjingi pagau parentana Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk itu massaparie, nalolongeng duai. Itu. Degaga sini to itu tollo massapari, insya Allah semua orang beriman. Karena orang datang di masjid itu tidak sembarangan. Innama ya'muruhum bi, apa? Masajid Allah. Nah, iya tomi to wedding rorosi bolana Puang Allah Ta'ala. Nah, itu man amana, orang yang beriman. Tau mateppe iyatu lo masigi'e. Tolosi maringkalinga tambai paddissengengnge. Itu yasengnge paddissengeng pa luar biasa. Engka tau pole pesantrengnge sere'na so. Kedi ustaz iyaro nasiya de ulle mattahajju'e. Ka mage nasaba kan naseng tette siddi. Ki. Namo de tette siddi, Pak Haji. Naseppi ko yaseng kai, namo tette pamo mengaji masigi ko subuh sal de topa nabang, weddikki mattahajju. Kedala nappi atu wisseng. Nampi nasa maka jerre nasa mattahajju, Pak, nasa tette siddi pi. Te coba bayangkan, Pak. Itu. Makanya tapalettei sitengngana, Pak. To moto, Bu, luar biasa itu kalau 3.30 bangun. To pura majjenne, massempajang sunna jenne ni jolo, duanrakang. Bilal pagau iyaro, de nakena parentangi Nabitta, de to nakena contohkangi Nabitta, Bilal mi pagaui. Tapi nasaba amalanna Bilal, makkeda Nabitta, samanna sedding middang tama suruga Bilal. Aga ji pagau-pagau? Makkeda Bilal, iya naseng iya, iyo pura majjenne, massempajang sunna jenne ka duanrakang. Puraki massempajang sunna duanrakang jenne, yang kedua assempajang sunna taubaki, usahakanni, Pak. Iyako masagini wettu tattoto mattahajju, insya Allah aja tallappesangngi sempajang sunna taubai. Apa de ji ni riset dosa patassesso. Iye. Tassessona jolo, munri pi nasiuleng. Tassessona, iya to siruntu dua tellu, aja meno kedi makkunrai. Iya to amakkuae. Iya nasiruntu ko bola-bolae. Pokokna pangka-pangka kira. Ya, bale-bale, pangka-pangka, bola-bola. Ya mana muaro kapang. Iya. Itu. Nah. Jadi kita sholat sunat toba dua rakaat. Fatihah, kul ya, Fatihah, kul huwallahu ahad. Tapi usahakan di sujud terakhir baca doanya, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni taubatan nasuha." Ero? Pura matu massempajang sunna toba, assempajang sunna hajja siki. Aga hajjatta? Dua rakaat mato ero? Puang, engka ji kasi anakku anak dara. Markotani. Bettuanna marakko tajenni kasi. Dega pole. Tennapodo kasi Puang engka dalle'na. Orane, iya yakkattai Puang, iya magamae Puang, iya passempajangnge Puang. Makkoro. Itu tilo doang anatta makkoro. Aja ni rillo, Puang, namoni nassempajang ko magaretta mui Puang. Namo dega jamanna ko magaretta mui Puang. Mappereti laiko. Iya tu iti laiye panganre-panganre de natello. Makko tu kalau lo magaretta ko dega jamanna. Na itu lo wita anak magukewe, iya mega napitte nasampaji magarettai. Ngo dega jamanna daku mappereti laino tu. Alani. Apa mappanre terru. Dega mupuleang. Coba. Sampai sunnah aja. Purapi matu iyaro, attahajjuni. Kalau 3.30 itu luar biasa, Pak. Insya Allah, sampai jam 4 selesai. Tahajud. Mau ki dua rakaat, mau empat, mau enam, mau delapan. Taseddini mengaji masigi, to millo doanna. Pura iyaro, to mau witri'na. Witrinya bisa dua, baru satu, bisa juga satu saja. Usirekammi. Itu, usalli sunnatal witri rakaatang. Menurut itu nappangewangi te witri dua satu, nasa degaga witri dua. Dia aja tu makkeda dua, asa dua tambah satu. Siaga, Bu, dua tambah satu? Tellu. Demi tu ni sama tambah-tambah kapang iro. Dia tu makkeda dua rakaat mija, makkeda mi iye idi witri ta dua satu. Yasengnge dua tambah satu, tellu. Kan begitu. Witir itu kan harus ganjil, minimal satu rakaat. Bisa tiga, bisa lima, bisa tujuh, bisa sembilan. Maksimal kaminang mega 11 rakanna. Yako witri luar biasa ni itu tattellung rakang. Daripada ta-11 ciceng sitaung. Namo tacciddi mi ku yolo mi pannennungeng, iya pa de'pa nulle mattahajju e, witri tona tajama. Engka to wita mawitri okko masigi makanja sa, tapi ko dena ramalang makanja ko okko bolata tajama. Makkero supaya yonroi te bola makkasiwiang. Begitu. Ya toh? Iya pale ko motoki, puraki mawitri ko masigi, tappa lettuki bola matinro, talingaki tette 2, tette 3, boleh tahajud, tapi jangan witir kembali. Siapa yang melakukan itu? Sayyidina Abu Bakar. Jadi itu Abu Bakar mawitri memang nappa matinro. Iya pale naseng ko talinga ka, "Ya Rasulullah, mattahajud ka." Nah, nappa makkedai, "Dena wawittiri," makkeda, "Cocokni tu pangkaukemmu Abu Bakar, termasuk ki tau matike." Tiro. De nakkeda Nabitta salaki, makkeda Nabitta, "Oh, to matike iye. Mawittiri meka, nampe mawittiri ka nappa matinro, wakkitaurengngi de kammau talinga." Okko de talinga ya Rasulullah, la bettoni wittiri e. De tono mattahajju, jadi mawittiri memang nak kasi pale ko moto ka mattahajju ka. Itu pangkaukenna Sayyidina Abu Bakar. Yapo Sayyidina Umar, makkeda yapo iya, de metto wittiri ko de pura mattahajju. Makkeda Nabitta mangka, makkeda yakin nggak nateddu Puang Allah Ta'ala. Itu memang Sayyidina Umar luar biasa, Pak. Mitau setang ikut. Mu sandala nami, mitau tu setang. "Ya Umar, kesurupan anakku." Makkeda Sayyidina Umar, "Ketu sandalaku mualai, bawai lo koro." Makkeda ri Umar setangnge, "Maddi kungke sandalana Sayyidina Umar." Ya apa di sandala tai di je lagi sita-sitanga je. Coba, terkadang nali setang, setang mallino. Jadi, saya ingatkan ki. Jadi, mau kewe tasare aleta. Ya, ko magalaki madisingi, insya Allah. Apalagi ko matoani, Pak. Kalau ada orang tua umurnya sudah kepala enam, tidak pernah terbangun-terbangun kalau tengah malam. Makkeda gurutta Sengkang, iya nengka to matoa 60 taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tengah benniwi, wakkitaureng ko yallupe ku Puang Allah Ta'ala. Hati-hati ki. Itu yang pengi to matoa, megani lasanna mubba. Maderri more. Patteddu maneng itu. Menitteme. Patteddu itu mattahajju. Tapi ya maklum kasi, makkatau turi ceri meko lakkenna, benena, turi more manoa. Makkeda lakkenna makko mitu, mitu jama-jamang ko to matoa. Makkeda di apa je Pak idi maccu tu di tu matinro. Makke lakkenna tajemmui. Ningare ke tu matu yolo more si. Iko to more aja lalo taceri lakketta, Pak. Mega tu gunani tore, mega. Itu patteddu. Mancaji paddukka pangatoi torewe, Pak. Iya. Engka tau de najaji ta lari motoro'na nala panga, Pak, more lakkainna. Maka di bali bolana cabana de namore pongaji wenni labo motoro'ta. Kai manengka nasi. Ningkalingi pakai pangai more pongaji nasai moto iya te yasi. Maddi pakai. Makkeda benena la lao ceri apa tu ko more. Metu poda makkeda turi more no. Ini satu contoh. Intinya apa yang disampaikan, Pak? Tabe, kapan bangun ki bertahajud, usahakan sholat tobat. Kalau tidak sempat hajat, taubat, langsung tahajud. Usahakan itu. Iya pa napedding paja te mattahajju, iya ko bangngi tekko masigi wettu subuh. Iya. Jadi namo talinga kita apa mengaji masigi, tappa talinga ki, weh, kesempatan. Iya. Makanya engka wita masigi, Pak. Kan sekarang kan masuk waktu subuh itu 4.45. Ya, kurang lebih di situ. Kurang siperapa. Ha. Jadi kesempatan. Ini to moto-moto kita teppa, wow, luar biasa itu, sudah 4,5 jam itu sudah luar biasa. Aja mo tappa mega ipagau tahajud, tak duang rakaat muji, tak duang rakaat mi ku lima pannennungeng, iya tu maladde napoji Puang Allah Ta'ala, anu cedde ne yulle pannennungeng. Magi nakkeda Nabitta na ada wa muha wa inqalla. Pannennungengngi namo cedde. Magai nasaba naisseng Nabitta makkeda iya ummakku balaleng mulle pannennungeng anu megae. Itu perlu dipahami. Iya. Sempajang lima wettue lagi ekkalima sasso siwenni, mega cau. Iya jero naseng pacau ka iya ustaz, ka agana naseng iyaro ciana paja. Assesso, wenni-wenni, subuh-subuh. Magapi napaja iyaro kae, matepi. Iyaro naseng pacau ka ciana paja. Yapu tu naseng puasai, Pak, iya nagenna siula cappu toi. Jaji naseng tu lebbi mappuasai ne massempajangnge. Adakku de nacucu, yuli paressa sempajangnge matu tu napuasai. Itu. Jadi kadang memang ada orang tu berpendapat seperti itu. Ya. Selanjutnya, Idi iyareangnge jabatan ri Puang Allah Ta'ala, pakkeguna jabatangnge pake tama suruga. Rogi gitu, Pak. Ye, apa itu ko engka jabatan, mega wedding ipagau, de nulle pagau i tauwe. Itu, apa ko punggawaki ka mattanda tangan to, iya motu ba tanda tangan tapake mattulu ai dikki napatama suruga itu. Engka tau wita silellu komi mappattanda tangan. Migi ji patanda tangangi, cia gi ji. Silellu-lelluki. Coba. Saya pernah jadi kepala sekolah 11 tahun, Pak, di pondok pesantren. Pammasena Puangnge, degaga guru mupanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Amokko lalangnge muruntuka. Okko ma otoe gorai ka je nah, "Ustaz, tanda tangan." Otoe tanda tangani. Makkedaka, "Iyatona tu matu tingerrang-ngerrang iyakko pensiungnga." Tasengereng kada, "Wih, kanja pa kepala sikola iyatu." To? "Wih, kanja pa kepala desa itu. Wih, kanja pa bupati itu. Deje gaga mukko pallawa mukenro." Ti, maka taseddikko mario i tauwe. Maka tasedding ko turi manyameng pente gara-gara idi. Ponggawaki je, luar biasa, Pak. Iye. Na iya wani, Pak, jallota monro toni iya ko engka mi assurangi di ponggawae. Coba gare jallo turi malempue, assurangi turi makanja'e. Saya bahkan pernah sampaikan, lebbi matarengngi sedding iyaro timunna pamarentae, na iya panritae, Pak, makkukue. Iya. Pernah ada bupati saya kasih tahu, "Gampang mi adakku, Pak Bupati, ko meloki rosi masigi'e." Makkeda, "Pekko yaseng?" Kada kai, "Podangngi cama'e, lao ko masigi'e, podangngi tauwe. Cama'e podangngi Pak niga, Pak Lurah, podang manengngi pajaba, yawata mappamula cama, lurah. Tasuro lo masigi'e, guru-gurue, iya ko engka de mellau, kepala sikola, palettei." Na iya na guru mega lo masigi, Pak, mega to anak sikola tu. Pekko carana alena missuro anak gurunna, de nalo alena, pekko carana. Lo ko masigi. Degaga alena gurue. Iya. Pada mai tu sase kungka turi maccarama, maccarama, de nulle mabbarakka ku turi kusuro mabbere jama, ne ku menteri de mabbere jama. Saya minta maaf. Ya. Jadi ini penting. Ya. Jadi idi punna jabatan, rogi kitu ko de tapake jabatan tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapancaji laleng ero. Makkotoro to masawala e dalle'na. Rogi ki ko masawala dalle'ta idi najello Puangnge mancaji tau masagena, na de tapake tama suruga waramparatta. Na iya ko mega warampara, sini tu mutau mabbiking kiadere, malemma maneng agaga itu. Jangankan onroi ba'ni tu waramparangnge, maja malemma to, madeceng malemma to. Mega to to nasolangi tu waramparang. Tidak sedikit, Pak. Iya. Ujianna Puang Allah Ta'ala luar biasa. Tapi ko waramparangnge meloki pancaji laleng tama suruga, oh, luar biasa sini tu mutau mabbiking. Silakan coba. Massumbaki di masigi e. Iya ko engka masigi lenya-lenya imanna, nengka idi masawala dalle'ta, magi jero nalenya-lenya imangnge. Kede mani kapang makurang-kurangi. Siaga memang je. Ke 300 sebbu na sai, nanremi makkico na cappu kasi. Iya, taroni. Matti ni rupa iya patambai kasi supaya sinnang lenya-lenya. To? Magi de sinangaji nakko masigi e, nasallenya si gurunna. Magi nasessiaga memang je rengngi, nasaya 100 sebbu siuleng. Madde memang i tauwe. Itu. Idi na tu mega dalle'ta, masawa dalle'ta luar biasa, Pak sekalian. Pesantren kita, alhamdulillah, di Masepe, Pajalele. Saya usahakan itu gajinya tenaga pengajar di sana itu harus setara dengan gaji pokok pegawai negeri. Bayangkan, apalagi ko engka benena, Pak. Engka anakna kasi. Coba. Alhamdulillah. Makkomittu bro. Kuturiti pa makkekene. Jama-jamanna mi mua jero ikhlas, ikhlas no. Aga ikhlas ko digaya anre. Macca manappu ikhlas, ikhlas. Iko no pale. Paccingi ni WC we, ikhlas. Mulle mala sara sesso, sesso bisi WC ikhlas diga dui. Poda muka kong ka ko tu makkeda ikhlas, sesso. Niga na mulai. Okko lagi tana Mekka, ko mabbicara ikhlas tauwe, de pa tacai tana Mekka. Mappamula mappesso-pesso sabung. Pesso perro sabungnge makke ipagaji maneng. Digaji semua itu, Pak. Masengnge makkeda ikhlas maneng, dipagaji. Aga menanre tauwe. Makanya guru kita mengatakan, jangan hubungkan gaji dengan keikhlasan. Tidak ada hubungannya. Keikhlasan itu mabbicara ahera tauwe. Nappa nisengngi keikhlasan, de gaga atanna Puang Allah Ta'ala mulle mukkuru'i riasengnge keikhlasanna siddi ata, kecuali Allah yang tahu. Ih, apalagi ko WC, ih, de cabanna je makkeda, tassicami le bisse WC we, de na bisse lettu kama lino, iya pa. Tarona ikhlas. De, assesso na tassiaga to temi, apalagi ko marak WC na makkunrai, tania apa tu. Tabe bua. Silakan buka buku fikih. Sisala tu syarat-syarat membersihkan air kencing perempuan dengan air kencing laki-laki. Beda itu. Saya pelajari waktu saya sanawiyah. Ternyata masengngi itu temena makkunrai. Iye. Makkeda gammaki, wah, najaki ustaz e. Ko makkeda ka makkunrai, ka makkunrai meto beneku. Mau na meloki macai. Amo beneku masengngi itu temena. Artinya saya sampaikan ini, Bapak sekalian, supaya ini masjid di Al-Azhar, weh, katongatto masigi, la ilaha illallah. Macella ni kalose'na, dena najala uwena, di lalo ga pallaca'na WC we. Siaga ni uruntu, Pak, WC de ga pallaca'na. Naidi orane, ko idi ko temeki, deni pu biasa temi tettongnge. Jadi terpaksa, Pak, to tudang ni apa itokkai pintue. Itokkai pintue, nappa to tudang maddengki temi, maga sedding rajinna, Pak. Engka toni pintue miala sara. Apa jaka mato matengnga temi tappa engka manerobos tama. Ini salah satu contoh bagaimana masjid ini, Pak, bersih. Harus di-manage dengan baik. Iya, tapi alhamdulillah, WC ta maka paccing. Mudah-mudahan matteru-teru. Gitu. Iya. Jadi, idi to massawala dita, dalle ta ri Puang Allah Ta'ala, sukkuruki naidi najello Puang Allah Ta'ala massawala dalle ta. Coba gare tulisuki maringerra makkeda la maga naro bikenni kasi turia najello Puang turlele millau-millau. Hi. Maga na kasi bikenni atuna najello Puang Allah Ta'ala de nulle massawala dalle ku sukkuruki. Idi najello Puangnge, magampa dalle talolongeng, tuda-tuda miokko bolata nangka pangallie pole. Weh, sukkuruki, Pak. Iye, bahkan nangka tau tuda-tuda meni ko bolana, ayaknya perusahaan, tuda mina pole die, anak guruna make dan sebagainya. Kenapa tidak dipergunakan kepada hal yang baik? Coba. Rugi loppo gitu. Iyakko idi najello Puangnge masawa dalle'ta, na de tapake tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah yang saya maksud, sarai memenni aleta. Assumba memenni. Iyakko ana'ta tarennuang, ai, de nairisseng. Pekkoni ko idi mabessa ana'ta maka keddi. Akkammai rennuang ana'ta keddi, kemana ku matu massumbangka, tapi natoppoki keddi. Yareggi idi wettunna toki masawala dalle'ta. Sekalinna mateki ana'ta kasi, ai, nawe de gaga situju-tuju dalle'na kongka to. De nairisseng. Jadi tabbuluteng ke dalle'ta masawala, pakkeguna memenni. Rogiki tu ko idi poliangngi, idi manrasa-rasaiwi, na de gaga duppaiki matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Dan perlu diketahui, Bapak sekalian, di dalam Al-Quran itu surah Al-Munafiqun ayat 10, malewa tengkalinga ayat narampe gurutta yehe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Abbarang memenni waramparammu sebelumna natakkappoi ko yasengnge amateang. Iya. Gangkanna matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, fayaqula rabbi laula akhartani. Eh, Puang, bennengngi na kasi mupattanjengi jolo amateakku aja jolo, mpamateka. Iya, magai fa asaddaqa, mena lisu massidekka, Puang, mena mabberreang manengngi waramparakku. Ini dalam Al-Quran, Pak. Coba buka surah Al-Munafiqun itu kalau saya tidak salah, insya Allah. Iya. De nakkeda to matewe matu, eh, Puang, taringa kesempatan meka lisu massempajang terru, meka lisu mattahajju, Puang, meka lisu lutu menre Mekka, menre umrah. Tania itu napau Puang Allah Ta'ala Korangnge. Makkeda manemmi iyaro to matewe, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Pada makkeda, "Palisuka kasi e. Palisuka, melo ko maga, passadekka, melo massidekka." Nappa melo massidekka, mate mani. Dena galalanna. Jadi ini ajakkammaha matepi. Nappaki lele turi gora-gora, "Puangnge, makapoji ega galung usaliangngi wijakku, Puangnge. Engka moga ro mingngerrang aro." Makanya ada cerita itu selalu saya cerita juga kalau saya bertakziah. Karena saya dapatkan langsung cerita itu kepada orang tua yang bersangkutan ini, makkeda, paterru moi. Paterru moi. Cedde. 2 menit lagi. Jadi ini cerita bos kasi ini tomatoa malebbi kengke hadere. Engka tau tomatoa napasippulung anakna, makkeda makkukue na sippulung ko jolo. Magai bapak, makkeda macawe na nalisu pammasena Puang Allah Taala. Iya makkukewe macawe ni melo laui mabela ni opolaiye. Meka bage manae, ale kalungnge, ale darae, ale bole, ale anue. Engka anakna mapparote siddi, "Bapak, magi de tabbagang ero galungnge lebbi 1 hetto?" Makkeda, "Idi wabbareng ero nak tawaku iyaro." Makkeda anakna, "Meloki ga maggalung?" Makkeda, "Dewi maggalung, meloka balu i sesa galungnge wabbangungngi masigi. Iyaro lebbinna matu nigi-nigi maimang iya toro mala ise'na." Makkeda maneng ka makkoro bapakna sae. Iya ko baja sangadie mbo mateka, namuallupaika, taro nak mallupai, nampe wala minni tawaku. Aja kamma naseng na ubagiang manengngi galungnge, dega wala, mallupaina. De nagaga tu pada-pada cilaka iya, na iya manrasa-rasai wettukku mupa kallolo, wanrasa-rasai iya galungnge we, mateka dega dupeka ko sari monri, de na tu ga pada-pada rugiang iya. Nangka matoji tu na bage-bageakki, lahe sukkuruki naseng itu. Iyaro yaseng tomatoa macca mabbage. Engka tu pabbage lebbo, nabbageang manengngi waramparang nalokko anakna. Dega nala, depa namate nappai malasa, degaga anakna melo patami rumah sakit. Apa dega mabbere waramparang? Kede, engke tau cedde mi awale, cedde tu mi awale. Engke tomatoa masessa mi patami. Ini kasus, Pak. Tania makkeda cerita saya buat-buat, tidak. Sudah banyak kasus saya dapatkan seperti ini, siare-are anakna, nengke tomatoa malasa, degaga patami rumah sakit, nasaba degaga melo mappassu waramparanna untuk orang tuana. Padahal, masa gongka bennengngi degaga lapong tomatoa. Coba, Pak, ini cerita yang luar biasa saya dapatkan ini, maknanya luar biasa, lisuki pada mannawa-nawa matu. Ya apa tu ko di metto ga weddingi bagi aga na me gorangi. Pak, termasuk tomatoa biasa ke de tu nak iya ko waramparang de tu ga pamanaraki nak, tapi paddissengeng assikola ko. Iya ko paddissengeng na upammanariki naseng, weddingi nasabari paddissengetta talolongi dalle. Alhamdulillah. Coba. Jadi intinya yang pertama, tasare aleta sebelumna nasaraiki. Yang kedua atau yang terakhir, aja na bang aleta tasarai, de tasarai to mateta. Apa to matewe tu mahukewe tajengi pattulu pole ko tau tuewe. Bennengi tania tau tuewe masesse to matewe. Ina tu de napajopo nasa gurutta Kali Sidenreng, ala mua decenna de to mate massama-samang. Coba na mate massama-samangi, na mega to masessa. Alamu deceng itu mate massama-samang. Jadi engka male sara to matena, illo doangenni, yassidekkanni, ibacanni Korang, kiringi Fatihah, iya hajjiangngi, iya umrangngi. Iyanatu carane ditutui male sara to mateta. Iya. Tadi saya nasihat perkawinan di Soppeng. Sebelum duhur. Orang pettunnang ero, bottingngi apa mate, mateni tomatoanna makkunrai, mate toni tomatoanna buranewe. Kada kadde tu nawedding mappettu pangabbiangnge baktitta lokko tomatoe namo meni mate. Dengan cara yang saya sampaikan, doakan, sedekahkan, bacakan Quran minimal suratul Fatihah, umrahkan kalau ada rezeki berangkat umrah, hajikan kalau ada rezeki, insya Allah. Ini wedding mappettu tu. Iya. Nah, jadi aja ni tele taba tala sara, tala sara, nengki tu matotta masessa. Coba. Maka sedih, oh, komo pilih bennengi napitangi Puang Allah Taala, to matotta sessa ko lino, maka sedih, apa di tedi. Ko sari monri matu, degaga wewenganna kecuali idi to tu makuke male sara to mateta. Ya, makanya saya ingatkan, kalau perlu, tadi yang saya pertama doakan, minimal lima kali doakan orang tuanya. Lima kali. Setiap kali Anda berdoa, doakan. Dan usahakan, ko meloki matinro, jangan baring sebelum mendoakan. Begitu pula dengan bacaan Fatihah, Anda bersedekah di masjid di mana-mana, engka masigi tonrelle panaka daleta asidekkangi. Iye, insya Allah, iya maneng lalengnge untuk masere to mateta. Na nigi-nigi to panyameng-nyamengi to matoanna nasaba mateni, maka napanyameng-nyameng tokki Puang Allah Ta'ala, de tamate ko de tapura talolongeng nyameng-nyamengengnge. Demikian sempat saya sampaikan, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengengka ko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.